Ti souri i vé viv in not manièr. Sad la fé lé zistoir an fransé, Nadine Korzek. Sad la fé le tradiksion kréol rényoné èk le bann désin, Huguette Payet. Surya Édition, kolèksion Kaniki. Zistoir la, le zistoir Ti souri. In béko tifi souri èk son mizo an point, épi sa son fourir velour. Èl té rès èk son fami dan in farfar anparmi bann grin mayi. Èl té le ti gaté son papa èk son momon, é zot té donn aèl tout sak in ti souri lavé bezoin pou bien grandi. Malgré tousala, èl té toultan tris. Papa, momon té fini pi domann aèl kosa èl lavé. Dan son zié, larm té déboul an kaskad. É èl té i réponn : « Mi koné pa. » Son momon té fé kuir pou èl manzé le pli méyèr. Té i amenn aèl promné dan le zardin pou aprann aèl koman fé la tizane èk zèrbaz lontan, konm foul sapat, layapana, géri vit. Son papa té amenn aèl dan la kour é té i montr aèl bann zéko, bébèt larzan, sipèk pardon. Mé tousala té intérès pa Ti souri. Èl té arkomans pléré dé foi plis. Son bann dalon lavé grandi sanm èl, té vien rod aèl pou zoué sanm zot. Navé mamzèl Landormi, navé in jenn tang té apèl Tangor. Ti souri té annuiy aèl parèy mèm, èl té plèr dé foi plis. In zour, èl té annuiy aèl si tèlman k'èl la désid alé son tousèl loin laba, lot koté la kour, ousa navé in gran kaz èk le mir blé, le toi roz, èk gayar lanbrokin. Èl la trap son ti bèrtèl vakoi, la tant kouvèr son granmèr lavé très pou èl, é èl la marsh lontan, lontan mèm. Anfin, èl ariv sou in varang. Ti souri té fay. Kosa, navé demoun té i koz. Ti dousman, èl la avansé direksion la sélèt. Èl la ni abou grinp anlèr. Mé èl lavé pèr in moun té i débisk aèl. Alor, sat èl la vi la, èl té pankor zamé vi. Navé dé marmay antrinn kozé, asiz dovan in lordinatèr. Inn rant zot té karès in ti souri roz, in ras èl té koné pa ziska lèr. « Klik, Mathias ! » té di le tifi andiablé. « Mé Lisa, koman mi pé alé pli vit èk mon souri ? » le jenn garson la réponn. Souri la na pa lèr annuiy aèl, la pans Ti souri dan son kèr. Èl la rès la in bon linstan, ravazé par le bann zimaz té i défil dési lékran. Lèr k'fénoir la rantré, i falé alé artourn son kaz, pangar papa, momon noré gingn traka. A partir la, Ti souri navé rienk in zafèr dan son koko, èl osi té i vé vnir la souri bann marmay, la souri i klik. Èl la artourn le gran kaz, èl la atann ziska tan k bann marmay i sava, é èl la grinp si le biro. Èl la rogard le ti souri de pli pré. Té pa in poupèt, an plis ke sa, li navé poin ti lodèr ditou. Ti souri la éséy koz èk èl, la toush toush aèl dousman, apré sa pli for, zéro kalbas. Sa té pa in souri konm lézot, sa. Solman ke té falé zis èl i bouz pa ditou pou k bann marmay i komans karès aèl, la pans Ti souri dan son kèr. Alor, èl la pous le souri i klik par koté, la pran son plas é èl la atann. Kan bann marmay la artourné, zot la vi le ti souri, zot la larg la voi : « Momon, vien vitman, na in souri si le biro. » In gran balié dan la min, la momon la poursuiv le ti souri avèk. Ti souri la travèrs varang avan lé zafèr i gat, èl la tras dan la kour osi vit son ti pat té kapab. Lèr k'èl ariv an plèr koté son bann paran, èl la rakont azot son zistoir, bout an bout, la domann azot èd aèl, siouplé, nir in souri i klik pou d'vré. Son bann paran la pans son lidé lofok noré pa dir lontan. Mé dé, troi zour lavé koulé, kan zot la rann azot kont, Ti Souri té antrinn sèk nèt sou zot zié. Zot la pri le tan k'i fo pou réfléshir. Pou finir, zot la trouv in sèl moiyin. Té i falé apèl Féérine o sekour. Féérine lété la fé bann souri. Lèr ke Ti Fami la apèl aèl, la fé la pa ézit in linstan. Èl la mèt la sèl si son transpor préféré, in payanké tout boté. Le zoizo la poz la fé bann souri konm in prinsès dan la kour. Poukosa zot la bezoin amoin ? La fé la demandé. Ba pou Ti Souri. Èl i vé vnir in souri klik, madam la fé. Mon Dié Ségnèr, sé in lidé loufok sa, la kri Féérine. Ti Souri, ou la fini pansé ou gingnra pa viv avèk out paran é ou gingnra pa zamé non pli kourir dan la kour. La pa grav, la pa grav, la réponn vitman Ti Souri. Èl la bouz son pié kann é èl la di le formil mazik. Souri si, informati si, ah, koman ankor ? Point com, point com. Èl té pa loin la mont si son payanké, kan èl la romarké èl lavé oubli donn Ti Souri la formil pou èl arvnir konm avan. Èl la dévir son tèt pou kriyé : « Si ou vé arvnir in ti souri in zour, kisa i koné, ou na ka dir kriké. Oté, mi alé oublié. É kraké osi, oubli pa sa. » Alala, koman Ti Souri la vni in souri informatik. Koméla, èl té i rès dan la kaz, navé zoli koulèr, ansanm Mélissa èk Mathias, é èl té fé konésans èk bann péi èl té koné pa, si navé. Èl té rogard la mèr, èl té rogard son lil, èl té rogard la montagn, èl té rogard shan kann. Bann marmay té karès aèl solman, é èl té partisip bann zé èkstra, bann parti batay, i rès gravé dan son koko. Voila pa k'in zour, èl la komans santi aèl tris. Son momon lavé di aèl navé in mové sorsièr té apèl Sourisièr, té vien trap bann ti souri la nuit. Lanvi pléré té rod trap Ti Souri. Alor, èl la kriy o sekour : « Papa, momon ! » Solman, bann-la té i antann pa èl. Dé zour lavé pasé kan Ti Souri la gingn in vizit. Lang Fité lété vni oir aèl. Èl lété bien kontan artourn shé son bann paran, mé èl té rapèl pa sak i falé dir. Lang Fité la fé in ti sourir é la di aèl : « Mi rapèl tré bien, moin. Si mi di aou kriké, kosa ou va réponn amoin ? » « Kraké, biensir », la réponn Ti Souri. É tout suit, èl la artrouv son fourir velour èk son muzo an point. Pou remèrsié aèl, èl la anbras son dalone si lé dé jou. Èl la alonz son dé ti pat té in pé rèd, épi èl la shap dan la kour. Té fé bon marsh dan zèrb, té gayar trouv lodèr bann flèr é dir bonzour son bann dalon. É avan tout, avan tout, vréman, té fé bon artrouv papa èk momon Souri. A partir de la, Ti Souri té sava tou lé zour le zoli kaz, mir blé èk toi roz, é té shanj aèl an Ti Souri klik, zis pou la zourné. La nuit, lèr ke Mélissa èk Mathias té i dor, èl té artourn la kaz papa momon. Ti Souri lavé konpri, le tan té pankor arivé pou èl rès lontan loin de zot. Lordinatèr té aprann aèl bonpé zafèr pou vréman. Mé li pé pa ranplas la natir, lodèr bann banane èk sat la vaniy, le shan le van dan pié tamarin, tout bann koulèr le flèr. É sa lété gadianm.